El vapor de la lavadora defectuosa me envolvió como un sudario caliente. Y en ese instante, sus manos rozaron las mías sobre la ropa húmeda. Un toque que duró un segundo de más. Suficiente para que mi corazón se detuviera. «Perdona. ¿Estás bien?», murmuró él. Su voz ronca como el eco de las campanas de la catedral de Pamplona en la niebla matutina. Y yo. Mateo. Solo pude asentir. Sintiendo como el mundo se inclinaba hacia ese desconocido de ojos color avellana que acababa de salvar mi carga de calcetines sucios y camisas arrugadas. Aquella tarde de octubre en la lavandería de la calle San Nicolás. Con el olor a jabón y a pan recién horneado filtrándose desde la panadería vecina. No sabía que ese roce inocente desataría una tormenta que arrasaría con todo lo que creía saber sobre el amor. La traición y el peso de los secretos en esta ciudad de toros y sombras. Pamplona siempre ha sido un laberinto de contradicciones para mí. Nací aquí. En el corazón de Navarra. Donde las murallas medievales encierran no solo historia, sino también los silencios de familias como la mía, católicos devotos. Con misas dominicales obligatorias y cenas donde se habla de todo menos de lo que quema por dentro. Mi padre. Un torero retirado con cicatrices que cuenta como medallas. Me crió para ser hombre de una pieza. Fuerte como el encierro de San Fermín. Pero invisible para mis propios deseos. A los 24 años. Estudiaba arquitectura en la Universidad de Navarra. Soñando con diseñar edificios que resistieran terremotos emocionales. Pero mi propia estructura se tambaleaba cada vez que un chico guapo pasaba por la plaza del castillo y yo desviaba la mirada. Fingiendo interés en el Chacoli de la Fuente. Aquella lavandería era mi refugio semanal. Un antro húmedo y olvidado en el casco viejo. Donde las máquinas rugían como bestias domesticadas y las vecinas chismorreaban sobre los novios infieles. Llevaba mi ropa sucia en una bolsa raída. Heredada de mi abuelo. Y me sentaba en el banco astillado a esperar. Hojeando un libro de Lorca que escondía entre las páginas de un periódico local. Ese día. La máquina número 3 se atascó a mitad de ciclo. Escupiendo agua jabonosa sobre el suelo de baldosas agrietadas. Maldije en voz baja. Arrodillándome para rescatar mis vaqueros empapados. Cuando él apareció, Javier. El chico de la lavandería. Como lo llamaban todos. Aunque nadie sabía mucho más de él. Era alto. Con hombros anchos bajo una camiseta descolorida por el cloro. Y un tatuaje asomando en su antebrazo, un toro estilizado. Negro como la medianoche navarra. «Déjame ayudarte», dijo. Arrodillándose a mi lado sin pedir permiso. Sus dedos ágiles desatascando el tambor con una familiaridad que hablaba de años lidiando con averías. Nuestras manos se encontraron en el caos de telas revueltas. Y por un instante. El tiempo se suspendió. Su piel era cálida. Callosa de trabajo manual. Y olía a limón y a algo más profundo. Como la tierra húmeda después de una tormenta en los Pirineos. Levanté la vista. Y sus ojos me atraparon, avellanas salpicadas de verde. Con una tristeza que no encajaba en su sonrisa ladeada. «Gracias», balbuceé. Sintiendo el rubor subir por mi cuello como el fuego de una procesión de Semana Santa. Él se incorporó. Sacudiéndose las manos. Y extendió una para ayudarme a levantarme. «No hay de qué. Mateo. Te he visto por aquí antes. Siempre con ese libro de poemas. Como si el mundo te pesara demasiado». Me quedé helado. ¿Cómo sabía mi nombre? ¿Y de Lorca? Resultó que la dueña. Una viuda cascarrabias llamada doña Carmen. Le había contado todo sobre el chico callado de la universidad. Javier era el sobrino de ella. Recién llegado de Bilbao para ayudar en el negocio familiar después de... Bueno. Después de cosas de la vida.
como dijo con un guiño que me dejó desarmado. Mientras doblábamos la ropa juntos en la mesa de formica rayada. El silencio se llenó de anécdotas sueltas. Como Pamplona en otoño huele a castañas asadas y a hojas caídas en el parque de la Taconera. Como él había corrido el encierro una vez de joven y jurado no volver a tentar a la suerte. Yo le conté sobre mis diseños fallidos. Torres que se derrumbaban en el papel como mis intentos de confesar quién era realmente. Sus risas eran contagiosas. Graves y sinceras. Y cuando terminó de doblar mi última camisa. La desordenó adrede. Alisando una arruga imaginaria con el dorso de su mano sobre mi pecho. Mejor así. ¿No? La vida es demasiado ordenada a veces. Mi pulso se aceleró. Y por primera vez. No aparté la mano cuando la suya se demoró. Esa noche. Caminando de vuelta a mi piso en la calle Mayor. Con la bolsa de ropa limpia al hombro. No podía sacármelo de la cabeza. Pamplona dormía bajo un cielo estrellado. Las luces de los bares parpadeando como promesas rotas. Y yo me preguntaba si ese roce había sido casual o el comienzo de algo prohibido en una ciudad donde los toros mueren por gloria y los hombres como yo aprenden a esconder sus cuernos. Al día siguiente. Volví a la lavandería con una excusa tonta, una mancha de vino en una servilleta que no existía. Javier estaba allí. Solo. Limpiando las máquinas con un trapo. Sabía que volverías. Dijo. Y en sus ojos vi el mismo fuego que yo sentía arder en mi interior. Nuestras conversaciones se volvieron ritual. Cada jueves. Yo llegaba con mi carga semanal. Y él me esperaba con un café solo de la máquina expendedora. Amargo como el chocolate negro de la pastelería Iruña. Hablábamos de todo, de las fiestas de San Fermín que él odiaba por el caos y yo amaba por la libertad efímera, de cómo el Ebro susurra secretos a los puentes de Logroño. Aunque estuviéramos a cientos de kilómetros, de familias que ahogan sueños en ollas de cocido. Javier era mayor que yo. 32 años. Con una barba incipiente que le daba un aire de bandolero romántico sacado de una novela de Pérez Galdós. Había estudiado mecánica en Bilbao. Pero la vida lo había arrastrado de vuelta a Pamplona. A este rincón olvidado donde el pasado se enreda en las cuerdas de las lavadoras como hilos de un tapiz navarro. Una tarde. Mientras el sol se filtraba por las persianas polvorientas. Me atreví a preguntar, ¿por qué la lavandería? Podrías estar en cualquier taller de coches. Él se detuvo. Su mano en el tambor de una máquina. Y su expresión se ensombreció. Porque aquí controlo el desorden. ¿Fuera? Todo se desmorona. No dijo más. Pero en ese silencio vi grietas, una cicatriz en su labio que no era de toros. Un anillo que nunca llevaba pero cuya marca blanca delataba su ausencia. Yo. En mi ingenuidad. Lo atribuí a una exnovia. A un amor fallido como los que cantan en las zurbascas de los pueblos cercanos. No imaginé que su desorden era un secreto que me destrozaría. Poco a poco. Los roces se volvieron intencionales. Una mano en la espalda al pasar. Un hombro rozando el mío en el banco estrecho. Una noche. Cuando doña Carmen se fue temprano por un dolor de artritis. Nos quedamos solos. La lavandería olía a detergente y a tensión. Las máquinas zumbando como un pulso compartido. ¿Mateo? Dijo él. Su voz baja. Tú no eres como los demás chicos de aquí. Tienes fuego en los ojos. Como el de los fuegos artificiales en Hemingway. Se acercó. Y antes de que pudiera procesarlo. Sus labios rozaron los míos, un beso fugaz. Salado como las lágrimas que no derramé. Dulce como el membrillo de las fiestas patronales. Me aparté. No por rechazo. Sino por pánico puro. ¿Qué estamos haciendo? Susurré.
Mi voz temblando como las campanas en vísperas de tormenta. Él sonrió. ¿Triste? Lo que el corazón manda. Aunque duela. Esa noche. Salí de allí con la ropa doblada a la perfección. Pero el alma revuelta como un río desbordado en las crecidas de Larga. En mi cama. Bajo el techo agrietado de mi piso compartido. Reviví ese beso 1000 veces. Preguntándome si Pamplona, con sus murallas impenetrables, podía contener un amor como el nuestro, crudo, prohibido, tan español en su pasión trágica. Los días siguientes fueron un torbellino de anticipación y culpa. Pamplona en noviembre se cubre de niebla. Como si la ciudad conspirara para ocultar pecados. Y yo me perdía en las clases de la universidad. Dibujando arcos góticos que se curvaban como el cuello de Javier cuando inclinaba la cabeza para besarme de nuevo. Sí. Volvimos a besarnos. En la trastienda de la lavandería. Entre estanterías de botellas de suavizante y pilas de sábanas blancas como sudarios. Cada jueves se convertía en nuestro ritual secreto, yo llegaba con el pretexto de la colada. Él cerraba la puerta con llave. Y el mundo exterior, con sus procesiones y sus juergas en el bar gaucho, se desvanecía. Cuéntame de ti. Le pedía yo. Tumbado en el suelo frío sobre una manta improvisada. Su cabeza en mi regazo mientras fumábamos un cigarro compartido. El humo arremolinándose como fantasmas en el aire viciado. Javier hablaba poco de su pasado. Pero lo que dejaba caer era poesía amarga, infancia en un pueblo de la ribera. Donde el sol quema la piel y los prejuicios, un padre herrero que lo moldeaba a golpes de martillo moral, una madre que rezaba rosarios por un hijo perdido. En Bilbao intenté ser normal. Confesó una noche. Su dedo trazando patrones en mi pecho desnudo. Trabajé en un astillero. Salí con chicas de las que todos hablaban. Pero el mar siempre me devolvía la verdad, soy como las olas. Impredecible. Y ellas lo sabían. Yo lo escuchaba. Bebiendo sus palabras como vino de Cariñena. Y le contaba mis miedos, las noches en que mi padre me pillaba mirando a los mozos en el encierro. Sus ojos acusadores, las cartas de mi hermana en Madrid. Casada y feliz. Preguntando por qué no tenía novia. Porque espero a alguien que me vea de verdad. Respondía yo en las cartas. ¿Y ahora? Con Javier. Sentía que ese alguien había llegado. Nuestros cuerpos se entrelazaban con la urgencia de quien sabe que el tiempo es un toro suelto, besos que mordían. Manos que exploraban como cartógrafos en tierras vírgenes. Él era paciente. Tierno en su fuerza. Guiándome a través de placeres que había imaginado en soledad. Bajo las sábanas de mi infancia. Pero el amor en Pamplona no es solo pasión, es ritual. Es comunidad. Y eso nos traía problemas sutiles. Una tarde. Mientras caminábamos disfrazados de amigos por el paseo de Sarasate. Con las hojas otoñales crujiendo bajo nuestros pies. Un conocido de la universidad me vio con él. Mateo. Con el lavandero. ¿Qué hacéis? ¿Planeando una revolución? Bromeó. Pero en su tono había curiosidad punzante. Javier se tensó. Soltándome la mano que había rozado la suya. Solo charlamos de toros. Mintió. Y yo sentí la primera grieta, el secreto no era solo nuestro. Era una cadena que nos ataba y nos ahogaba. Intenté ignorarlo. Sumergiéndome en él. Una noche. Después de cerrar la lavandería. Me llevó a su piso encima del local, un ático diminuto con vistas a las murallas. Lleno de libros de Machado y fotos desvaídas de familia. Hicimos el amor por primera vez allí. Con la lluvia golpeando las tejas como un tambor de fiesta. Sus susurros en mi oído, eres mi Pamplona. Mi caos ordenado, resonando en mi alma. Despertamos enredados.
El sol filtrándose por las cortinas raídas. Y por un momento creí en la eternidad. Pero al vestirme, vi el cajón entreabierto de su mesita, una foto vieja. El de joven abrazando a una mujer sonriente. Con un vestido de novia a medio coser en el fondo. ¿Quién es? Pregunté. El estómago revuelto como el caldo de un mal día. Javier se incorporó. Pálido. Nadie. Una prima. ¿Mentira? Lo supe por el temblor en su voz. Por cómo apartó la mirada hacia la ventana. Donde las cigüeñas migraban hacia el sur. No insistí. Por miedo a romper el hechizo. Pero esa imagen se clavó en mí como una espina de cardo navarro. ¿Era yo solo un desvío en su camino recto? ¿O había más desorden del que admitía? Las semanas navideñas llegaron como un vendaval. Con luces en la calle Estafeta y villancicos que hablaban de belenes y pureza. Javier se volvió distante. Alegando turnos extras en la lavandería. La familia de doña Carmen necesita ayuda para las fiestas. Decía. Pero sus besos eran más urgentes. Como si compensara ausencias. Yo. Celoso y herido. Empecé a seguirlo, lo vi entrar en una taberna del barrio de San Juan. Riendo con hombres rudos que olían a vino y a cuero. ¿Amigos? ¿Amas? La duda me carcomía. ¿Y en Nochebuena? Solo en mi piso con un turrón a medio comer. Lloré por primera vez por él. Imaginando su cuerpo en brazos ajenos. El año nuevo trajo nieve a los Pirineos. Y con ella. Una invitación, ven el Día de Reyes. Te cocinaré pinchos como en casa. Fui. Con el corazón en la garganta. Y esa noche en su ático. Entre risas y vino de La Rioja. Confesé mi amor. Javier. No sé qué eres para mí. Pero eres todo. Él me besó. Feroz. Y susurró, lo mismo digo. Mi arquitecto de sueños. Pero al amanecer. Mientras dormía. Revisé su teléfono, un pecado que ahora me avergüenza, y vi el mensaje, cariño. ¿Cuándo vuelves? La familia te espera. Besos. ¿Elena? ¿Elena? El nombre de la foto. Mi mundo se derrumbó en silencio. Como una muralla bajo el asedio. No dije nada esa mañana. Fingiendo alegría mientras desayunábamos churros en la plaza del Consejo. Pero el veneno se extendía, ¿era yo el amante secreto? ¿O él el mío? Pamplona. Con su hipocresía festiva. Parecía burlarse de mí. Decidí confrontarlo. Pero el destino intervino, doña Carmen me llamó esa tarde. Mateo. Ven. Javier está mal. Ha tenido una discusión familiar. Corrí a la lavandería. Encontrándolo acurrucado en la trastienda. Con una botella de pacharán en la mano y lágrimas surcando su barba. Mi padre. Sollozó. ¿Sabe algo? Amenaza con desheredarnos si no me caso. Ahí estaba el secreto, Javier estaba prometido a Elena. Una prima lejana elegida por la familia para enderezar su camino torcido. No era amor. Era deber. Un contrato navarro de tierras y honores. Te quiero a ti. Mateo. Pero si elijo esto. Lo pierdo todo. Sus palabras me partieron. Y en ese abrazo. Entre sollozos compartidos. Juramos luchar. Pero el conflicto acababa de nacer. Y con él. La traición que nos devoraría. La promesa de Reyes se tiñó de cenizas. Y Pamplona. Con sus cabalgatas y roscos de anís. Se convirtió en escenario de nuestra farsa. Javier y yo nos veíamos a hurtadillas,
Un beso robado en el callejón detrás de la catedral. Un roce en el mercado de la Plaza de la Cruz donde comprábamos queso y diazabal fingiendo ser extraños. Pero el peso del secreto nos deformaba. Como las torres de mi universidad torcidas por el viento del norte. Él asistía a cenas familiares donde Elena, con su risa tintineante como copas de sidra, tejía redes de expectativas. Es buena gente, me decía él después. En la oscuridad de su ático. Pero no es tú. Nunca lo será. Yo. En mi ingenuidad. Creí poder competir con el deber. Diseñé planes absurdos, huir a San Sebastián, donde el mar lava pecados, o confrontar a su familia en una comida dominical. Como en las novelas de amor prohibido que devoraba en la biblioteca pública. Pero Javier era un hombre de Navarra. Forjado en el yunque de la tradición, no puedo destruirlos. Mateo. Mi madre depende de mí. Y mi hermana. Tiene niños que no merecen el escándalo. Cada excusa era una puñalada. Y yo. Herido. Empezaba a dudar, ¿era amor? ¿O solo lástima por el chico de la lavandería que había despertado mi deseo dormido? La primavera llegó temprana. Con cerezos en flor en el parque de la Ciudadela y el rumor de San Fermín acechando como un toro en la sombra. Nuestras noches se volvieron febriles, cuerpos que se devoraban para olvidar. Susurros de «te quiero» que sonaban a despedida. Una tarde. En la lavandería desierta. Me arrodillé ante él, no en súplica, sino en rabia, y le pedí, déjala. ¿Elige? Javier se derrumbó contra la pared. Su rostro una máscara de tormento. Si lo hago. ¿Qué nos queda? Vida en la calle. ¿Como mendigos de amor? Sus palabras me enfurecieron, ¿y qué hay de mí? Soy tu capricho. ¿Tu escape de la jaula familiar? El malentendido se enraizó allí. Profundo como las raíces de un olivo centenario. Él vio en mi ira rechazo, yo. En su vacilación. Traición. Días después. Lo vi con Elena en la calle San Gregorio, ella colgada de su brazo. Riendo ante un puesto de churros. Él con una sonrisa forzada que me partió el alma. Corrí a casa. Vomitándolo todo en el baño, no por enfermedad, sino por asco a mí mismo. ¿Cómo había sido tan ciego? Javier no era el bandolero romántico, era un cobarde. Encadenado a un altar que no quería. Pero que aceptaba por paz familiar. La universidad se convirtió en mi exilio. Mis profesores notaban mi distracción, planos que fallaban. Como mi corazón. Un compañero. Un vasco de ojos claros llamado Iker. Se acercó, pareces perdido. Mateo. Si necesitas hablar. Su mano en mi hombro era inocente. Pero en mi confusión. La interpreté como salvavidas. Salimos una noche al bar botánico. Con pinchos de foie y cerveza Mau. Y por un momento. Su charla ligera sobre arte vasco me distrajo del abismo. Pero Javier lo supo, Pamplona es un pueblo disfrazado de ciudad, y esa noche me esperó en la puerta de mi piso. Ebrio de celos y pacharán. ¿Quién es él? Rugió. Empujándome contra la pared del portal. Su aliento caliente en mi cara. Dime que no me reemplazas tan rápido. El pasillo olía a humedad y a fritanga de la cena vecina. Y yo. Acorralado. Exploté, tú me reemplazaste primero. Con ella. Con tu familia de hipócritas que rezan por tu alma torcida. Las palabras salieron como veneno. Y su puño se cerró en mi camisa. No para golpear. Sino para aferrarse. No entiendes. Mateo. Elena es el precio por mi libertad. Si me caso. Podré.
Podré ser yo después. ¿Después? La risa me ahogó. Amarga como el café solo de las mañanas solitarias. Nos separamos esa noche con gritos que despertaron al casero. Un viejo gruñón que masculló sobre mariconadas en su edificio. Javier se fue tambaleando hacia la noche. Y yo me encerré, destrozando un jarrón heredado que simbolizaba mi herencia rota. Al día siguiente, la lavandería estaba cerrada. Un cartel de ferias colgando lúgubre. Doña Carmen, con ojos enrojecidos, me dijo, se ha ido a Bilbao. Discusión familiar grave. Mi corazón se hundió como plomo en el Arga. Y en los días que siguieron, vagué por Pamplona como un fantasma, la plaza del castillo vacía sin su risa. El Ebro murmurando traiciones. Pero los secretos no mueren, fermentan. Una semana después, recibí una carta en mi buzón, letra temblorosa de Javier. Perdóname. Elena no es lo que piensas. Hay más. Mucho más. Vuelve cuando estés listo. La quemé en el fregadero. Las llamas lamiendo el papel como mi ira. ¿Más? ¿Que podía ser peor que una novia oculta? No fui. En cambio, me hundí en Iker. En besos superficiales en fiestas estudiantiles. Convenciendo a mi cuerpo de que el placer sin alma era suficiente. Pero cada roce me recordaba a Javier, su sabor a sal y a promesa rota. El verano se acercaba. Con San Fermín latiendo en las venas de la ciudad como un pulso febril. Javier regresó justo antes. Demacrado. Con ojeras que contaban noches en vela. Lo vi en la lavandería. Doblando sábanas con movimientos mecánicos. Y entré sin pensarlo. Háblame. Exigí. Mi voz un susurro ronco. Él levantó la vista. ¿Roto? Elena está embarazada. No es mío. Pero la familia. Creen que sí. Tengo que casarme. Mateo. Por honor. El mundo se oscureció. ¿Embarazada? ¿De quién? Las piezas encajaban en un rompecabezas obsceno, su distancia. Sus ausencias. La foto que mentí sobre una prima. Mentiroso. Grité. Lanzando una pila de toallas al suelo. El caos blanco extendiéndose como nieve sucia. ¿Me usaste? ¿Verdad? Tu juguete mientras resolvías tu desastre. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. Y él se arrodilló entre la ropa revuelta. Suplicando, no. Amor. Fue un error de ella. Con un turista en fiestas pasadas. Pero si no me caso. La repudiarán. ¿Y el niño? Su voz se quebró. Y por un instante. Vi al hombre detrás de la máscara, no un traidor. Sino un prisionero de lazos de sangre más fuertes que el amor. Salí corriendo. El corazón hecho jirones. Y Pamplona me tragó en su bullicio preferminero, pañuelos rojos en las tiendas. Carteles de toros bravos. Me refugié en la ciudadela. Bajo los árboles centenarios. Sollozando por un amor que había nacido en el vapor de una lavadora y ahora se ahogaba en mentiras. No sabía entonces que el verdadero conflicto apenas empezaba. Que la traición no era solo de Javier. Sino de un destino que nos ponía a prueba como a los corredores en el encierro, correr o ser corneado. San Fermín estalló como una bomba de pólvora. Tiñendo Pamplona de rojo y blanco. Con el Viva San Fermín resonando en las calles empedradas como un mantre de locura colectiva. La ciudad se transformaba, bares rebosantes de sangría y jamón. Mozos ebrios cantando jotas navarras. Y el olor a sudor y adrenalina flotando en el aire como un elixir prohibido. Yo.
Perdido en el torbellino. Decidí sumergirme, corrí el encierro por primera vez. No por valor, sino por castigo, dejando que el rugido de los toros ahogara el eco de la voz de Javier. El peligro era palpable, cuernos afilados rozando la barrera. Cuerpos chocando en la curva de la estafeta. Y en ese caos, por un segundo, me sentí vivo. Libre del peso de su secreto. Pero la libertad era ilusión. En las noches de fiesta, con el chupinazo aún vibrando en mis huesos, buscaba olvido en brazos anónimos, un beso con un turista italiano en la plaza consistorial. Una noche con Iker en su piso de la universidad, donde el placer era mecánico, como las lavadoras que una vez nos unieron. «¿Estás herido?», me dijo Iker una mañana, mientras fumábamos en su balcón con vistas al río. Pero no por mí. Tenía razón, cada caricia suya era un eco de Javier. Y el vacío crecía como la resaca después de la juerga. Javier. Meanwhile, se escondía en su rol de prometido. Lo vi en las procesiones, con Elena a su lado, su mano en la de ella como una corona de espinas. Ella parecía ajena, radiante con su embarazo incipiente, charlando con tías y primas sobre nombres vascos para el bebé. Él, en cambio, era un espectro, ojos hundidos, sonrisa que no llegaba al alma. Nuestras miradas se cruzaban en la multitud, en el concierto de la Plaza del Vínculo, entre el humo de las barbacoas. Y cada vez era una puñalada, arrepentimiento en sus pupilas, rabia en las mías. Una noche, ebrio de calimocho, lo arrinconé en un callejón oscuro cerca de la sangre de Cristo. «Cobarde», escupí, empujándolo contra la pared húmeda. «Te casas por un niño que no es tuyo, traicionándonos a los dos». Sus ojos brillaron con lágrimas bajo la luz mortecina de una farola. «No entiendes, Mateo. Si no lo hago, la familia la echa. El escándalo destruiría a todos, mi madre enferma, mi hermana sin herencia. ¿Quieres eso en mi conciencia?». Lo empujé de nuevo, mi puño temblando. «¿Y yo qué? ¿Mi conciencia no cuenta?». «Me amaste, Javier. o eso dijiste mientras me follabas en tu cama». La palabra cruda salió como un latigazo. Y él se desmoronó, sollozando contra mi hombro. «Te amo aún. Por eso duele. Elige por mí, déjame ir. O quédate y ayúdame a fingir». La propuesta me heló, ¿ayudarlo a fingir? Ser el amante en las sombras mientras él juraba fidelidad en el altar. La ira me cegó. Y lo abofeteé, no fuerte, pero suficiente para que su mejilla enrojeciera como un pañuelo de Fermín. «Nunca», grité. Y huí hacia la plaza, donde la multitud rugía en un concierto de rock vasco, ahogando mis sollozos en el estruendo. Esa noche, solo en mi piso, con el eco de los cohetes, tomé la decisión más difícil, cortar de raíz. Bloqueé su número. Evité la lavandería. Y me perdí en la fiesta como un náufrago en la marea. Pero Pamplona no deja escapar tan fácil. El penúltimo día de fiestas, durante el encierro, lo vi en la barrera, gritando mi nombre mientras los toros cargaban. Su rostro pálido de terror por mí. Tropecé en la curva del telefónico. El cuerno de un Miura rozando mi pantalón. Y caí. El asfalto raspando mi piel. Javier saltó la barrera, arrastrándome a salvo entre los astados, su cuerpo cubriendo el mío como un escudo. «Idiota», jadeó, mientras los mulilleros nos separaban. En la enfermería improvisada,
con una venda en la rodilla. Me miró, no puedo perderte. No así. Allí. Entre el olor a yodo y a miedo. Confesó el resto, Elena no era prima. Sino una amiga de infancia. Embarazada de un amante fugaz que la abandonó. La familia. Ultraconservadora. La obligaba a casarse con él para salvar la honra. Acepté por ella. No por mí. Pero tú. Tú eres mi verdad. Sus palabras me ablandaron. Y en un arrebato. Lo besé allí mismo. Ignorando las miradas de los enfermeros. Entonces lucha. Susurré. Por nosotros. El clímax llegó en la última noche. El pobre de mí resonando en las calles vacías de confeti y promesas rotas. Javier irrumpió en mi piso. Con una maleta a cuestas y ojos decididos. Me voy. Renuncio a todo, la lavandería. La familia. El matrimonio. Elena irá a un convento de monjas en Olite, ellas la ayudarán con el niño. Pero tú. ¿Vienes conmigo? El dilema me paralizó, dejar Pamplona. Mi universidad. Mi padre que ya sospechaba mis vicios. Por un futuro incierto en Bilbao o más allá. Si me voy. Lo pierdo todo. Dije. La voz quebrada. ¿Y si me quedo? Te pierdo a ti. Horas de discusión. De lágrimas y besos furiosos. Culminaron en mi rechazo, no puedo. Javier. No soy tan valiente. Él se fue al alba. Con el chupinazo de cierre retumbando como un adiós. Y yo me quedé solo. El piso oliendo a su colonia de limón. El corazón hecho trizas. La traición no era suya. Sino mía, por cobardía. Por aferrarme a las murallas que nos aprisionaban. Pamplona amaneció un gober. Y yo con ella. Vagando por la plaza del castillo bajo una lluvia fina. Preguntándome si el amor verdadero exige sacrificios que duelen como cornadas. Los meses posfermineros fueron un purgatorio gris. Pamplona se desinflaba como un globo pinchado, calles barridas de confeti. Bares volviendo a su rutina de pinchos y fútbol. Y yo. Un cascarón andante. Asistiendo a clases con dibujos que sangraban pasión reprimida. Javier se había ido de verdad, la lavandería ahora la regentaba doña Carmen sola. Con un cartel de se vende que colgaba lúgubre como un sudario. Oí rumores, él en Bilbao. Trabajando en un taller. Cortando lazos con la familia que lo repudió por traidor al honor. Elena dio a luz en secreto. Un niño sano que las monjas criaban como propio. Y la ciudad chismorreaba en voz baja. Como en las novelas de Palacio Valdés. Donde el escándalo familiar se disuelve en silencio. Yo intenté reconstruirme, terminé mi semestre con honores. Diseñando un puente sobre el Arga que simbolizaba conexiones rotas, salí con Iker un par de veces más. Pero su ternura me asfixiaba. Recordándome lo que había perdido. Mi padre. En una cena tensa de cocido. Me confrontó, hijo. ¿Qué te pasa? Pareces un toro herido. Mentí. Hablando de exámenes. Pero sus ojos, los mismos que habían visto cornadas, perforaban mi fachada. Una noche. Ebrio de vino de la casa. Confesé fragmentos, hay alguien. Papá. Alguien que no encaja en tus reglas. Él se quedó callado. Removiendo el caldo. Y al final dijo, la vida no es un encierro. Mateo. Corre. Pero no te pierdas. Sus palabras me impulsaron. En octubre. Un año exacto desde aquel roce en la lavandería. Recibí una postal de Bilbao, una foto del Guggenheim. Con una nota,
El desorden puede ser arte. Si quieres. Reconstruyamos. Javier. Mi pulso se aceleró como en la curva de la estafeta. Y tomé la decisión más difícil, ir. Empaqué una bolsa, ropa limpia. Irónicamente doblada por mí mismo, y subí al tren Albia. El paisaje navarro deslizándose como páginas de un libro viejo. Bilbao me recibió con lluvia y acero. El Nervión rugiendo bajo los puentes como un eco de larga. Lo encontré en un taller en las afueras. Manos manchadas de grasa. Pero ojos brillantes al verme. Pensé que no vendrías. Murmuró. Abrazándome con fuerza de herrero. Hicimos el amor en su piso modesto. Con vistas al mar Cantábrico. Y entre jadeos confesamos todo, mis miedos a la pérdida. Su culpa por arrastrarme al abismo. No fue traición. Dijo él. Trazando mi espalda con dedos temblorosos. Fue miedo. Pero el amor verdadero corre a los toros. No los evita. No fue fácil. Llamadas de su familia. Maldiciones en euskera y castellano, mi renuncia a la universidad. Mudándome a un curso de arquitectura en la UPV. Trabajé en el taller con él. Aprendiendo a soldar metales como soldábamos nuestras heridas. Pamplona quedó atrás. Un capítulo doloroso. Pero en las noches vascas. Con pinchos de bacalao y chacoli. Forjamos un nuevo ritual, no secretos. Sino verdades desnudas. Hoy. 2 años después. Vivo en una casa pequeña en Gecho. Con Javier a mi lado. Diseñando puentes que unen. No separan. Regresamos a Pamplona para San Fermín, no para correr. Sino para ver desde la barrera. Mano en mano. Mi padre nos visitó una vez. Silencioso ante nuestro matrimonio civil improvisado en la playa. Pero con un abrazo que valía más que palabras. Elena nos escribe postales del niño. Un chico de ojos avellana como su tío Javier. Y en ellas hay perdón. No rencor. El desorden que empezó en una lavadora se convirtió en orden nuestro, caótico. Apasionado. Humano. Porque en España. Tierra de toros y lágrimas. El amor gay no es tragedia griega. Sino epopeya viva, con cornadas. Sí. Pero también con la gracia de levantarse. Abrazados bajo la lluvia. En una plaza que recuerda que toda herida cicatriza con tiempo y coraje.